bana be se dumelang ke a dumedisa ya dumedisang ke makatolle wa lona wa ka mehla ke makatolle wa go dikatuwe makatolle wa topo tse tshweu seletsa mangope taola e supa kopana motho le modimo wa hae makatolle o kgatha tsela mo eleng sikoteng o tlosa lefifi bathong a ba apese ka kganya thotlo makatolle o kene ka hare ho batho bana be tsatsi ke la Moqebelo ka jeno ke letsatsi la di 28 tsa May which is re setse ka beke ya di 4 re sa biyane ya di 11 re ya kopana hape jwale ne ke re ho motho ya qalang ho shebella ska le bala subscriber mono re tlo tla re bua ka ditaba tsa setso re tlo bua ka bongaka re bua ka ho thusana le di product tse o phoka ana le tsona le dintho tse o phoka ka le etsetsang tsona re qoqa ka tsona mona jwale ho motho ya qalang ho shebella click subscribe button mono ha o data o pepeta ona le notification bell o bo so o itobetsa mono o bo so o sharela batho ba bang ditaba tse buang ke Mofokeng bana betso so batho ba tlhahlobo ha re kopaneng ka di 11 tlhahlobo intse le teng ke lebuile ho batho ba bukileng palo ntse so ka e fella mara ha ona taba re qobelle motho ke thuso fela ya mahala ile ke etsa mara boholo ba batho ke nana hore 15 se re entse yona ke nana 15 se re entse ha ena taba jwale ha re kene tabeng bana beso nako e fetileng ke le tshepisitse hore re tlo bua ka dikgomo tsa bohadi ha re no bua ka process ya ho nyala re tla etsetsa video ya teng ka nako e nngwe le yona eno bana beso ne re tla etsetsa video ya teng ka nako e nngwe ya process ya ho nyala mara hona jwale ke batla re bue ka dikgomo tsa lenyalo mabitso a tsona a bitswa eng le bohlokwa ba tsona bana beso re a lemala ebilane batho ba bang ha ba sana le thasello ya ho nyala ho ya ka di price tseo ba di chargwang batho ba ya tabola ka manyalo a sa ising le ho kae batho ba nyale ba kene dikolotong ha ba qeta ho kena dikolotong ka mora dikgodi tse seng kae ba ya hlalana ka hore lenyalo la bona ha le ya hlonolofala ka Sesotho kapo ka setso baruti ba bile teng ha re hane wa rapela wa etsa mehlolo mara ka setso ha wa latellwa process e felletseng bana beso so e ba ntho e nngwe hape ye re bakelang bothata eno lenyalong la rona so lenyalo lena la Sesotho ke tsela ya borapedi ka bolona le ho hlonolofatsa ketsohalo e nngwe le engwe kapo lebitso la kgomo efe kapa efe le ho hlonolofatsa lelapa leno kapo malapa ka bobedi hore didimo di tsebe ho kopana le ho hlonolofatsa bana le ho rapella banana ba kenang lenyalong morwetsana le mohlankana ba kenang lenyalong jwale ke thapelo ka boyona bana betso ne ke batla hore le mameleng le itlwisise ka Sesotho fela ntho eno na le mesebetsi diphoofolo tseno go na le mesebetsi eo di etsang jwale bana betso ne ke re hlaloseng taba ena ya diphoofolo tsenana ka Sesotho re di beha ke tlo di beha ka ho kadikana fela and jwale tse ke di tshwereng ke tseo ke di tshwereng mara research ya ka e mpha hore ho na le tse ding tse ka bang ka thoko ho latela ka mokgo re etsang dintho ka meetlo e fapaneng ka teng mohlolomong Bafokeng ba ka etsa ka tsela ena Bakwena ba ka etsa ka tsela enana Bataung ba etsa ka tsela ena ba Kgahla ba etsa ka tsela ena jwale ha ke nna mo ke fetolang ya lona teng mara ke batla hore le tlohelle ho rekisa bana ka tjhelete tse ngata e ka re le rekisa bana ka tjhelete tse ngata ke tsebe ka re bana ba bashemane bona ho nyalwa ho etsetswa bona favor ha thi lenyalo le molemo ngwaneng wa ngwanana le wa moshemane ha ona motswadi ya sa batle ngwana hae a nyalwe a bane le ha hae and ho nyalwa ha ngwana ha se ho turiswa go hore ho kopanywe sedimo dintho di etse ka process lenyalo ke molemong wa bona ba le babedi hona hore ngwana o badile kapo ha bala kwa ngwanana ke molemong wa bona ba le babedi ha ona kgomo ya dibuka mona Sesotho mo ha ona kgomo ya dibuka jwale ha re kene tabeng bana beso kgomo ya pele re na le yona ke kgomo ya molomo ya sethojana ke kgomo e tlo etellang dikgomo pele tse tswileng kaofela ke di etellang pele hore ho kgone ho bua ditaba tsa dikgomo
tsena tse ding tse latellang. Ke utlwa batho ba ba kena hona jwale ba re ke fola molomo ho bewa tjhelete o tla beha eng, mara ha re bue ka process ya ho nyala monana, re bua ka mabitso a dikgomo. Kgomo ya bobedi ke kgomo ya tebeletso. Tebeletso ke kgomo e ntshetswang ntate wa morwetsana ha fela ngwanyana yeno e ntse le morwetsana, e re ke e behe ka puo e simple, e ntse e le vision. Kgomo eo e tla ntshuwa ho ntate wa ngwanyana a fuwe yona ke kgomo e tswa ha o le jwalo fela. Haebe re le o nyala motho e le horeng o sana le bana kapa o na le ho hong ho ka thoko kapa o sana le batho ba kopaneng le bona, ha e hlokahale kgomo eno hore e ntshuwe. Ho botla kgomo ya selelekela. Kgomo ya selelekela e bitswa kgomo ya selelekela, mara ke kgomo tse pedi, which is ke kgomo ya ntate, ke kgomo ya mme. Kgomo ya mme ke ya letswele, kgomo ya ntate ke ya seholoholo sa ntate. Ke utlwa matsatsing ana ho buahala ka kgomo ya letswele fela, le ya seholoholo ya tswa hona mono. Ke dikgomo tse pedi tse tlo tlang di ntshuwa. Hodima dikgomo tseno hape re na le kgomo ye bitswang ka kgomo ya moqhoba. Moqhoba ke kgomo ya poho ye kenyelletswang dikgomong tseno hore le leruo ha di lo dula ka lesakeng, dikgomo di tsebe ho tswala diate sa ngwanyana ena wa rona ya nkuwang mona lapeng. Mara dikgomo tseno kaofela ha di le teng, ha di nkuwe, ha di tsamaiswe fela. Ho na le kgomo ka hare e bitswang ka modisana. Ke kgomo hobane e wela dikgomong tsa bohadi, mara yona ke pere ye fuwang modisana ha a tlo qhoba dikgomo tsena ho di isa habo morwetsana, ho bana le pere ye etellang kapo ye tsamahelang le dikgomo tsena pele, le yona e siwa mono habo morwetsana mono e tla sala teng. Re bane le kgomo ye bitswang ka setsiba. Setsiba ke dinku tse ka bang 10 kapa ho ya ho kae ka mokgwa le tla di behang ka teng. Mabaka a dinku tsena ke yana haholo, ke kgomo e tobaneng le malome ya setsiba, ka lebaka la mabaka a fapaneng hore ha o na le mathata a amang bana ba kgaitsedi e nkuweng, malome a kgone ho ba phetela ona, jwalo ka ho ba tlosa dikgutsana, ho ba hlapisa dithapo, ntho tse kang tseno. Le hore kgaitsedi ha lenyalo le tsamaya le qaka kae, motho ka Sesotho be a kgutliswe hae a tlo hlapiswa, a ntshwa sedumong sane sa lenyalong. Haebe le hore lenyalo ha le ya tsamaya hantle, jwale setsiba se kena mono. Le tlohelle ho hlopha bo malome, bana ba lo hlapiswa ke bo malome, empa le sa etsetsa bo malome next, bo malome ba sa ntsha kgomo ya lona, ba sa ja kgomo ya lona ya setsiba. Kgomo ya setsiba e kena hona mono hape ho na le taba ena ya hore ka Sesotho ngwana pele ha mma ya tswa setswetse hae, ha tswa setse hae, o tla hlabelwa kwana ha bona moo ho nkuweng dikgomo teng, a kgutle le ha hlabela. Mohlolomong o tla kgutla ho ya ka ho fapana ha rona hore re sebetsa ka tsela e jwang. O tla kgutla le letlalo la phoofolo eno, e tlo re mohlolomong ha fihla hae a lebehe mono, ha bontatae ha kutwa kapo ha etsa eng, o tla kutela mono ho ya ka mabaka a fapaneng a maloko a rona. Jwale kgomo ya setsiba e kena hona mono dinkung tse 10 tseno, hore kgaitsedi ha e felletswe ke lenyalo. Jwale be re bana le kgomo ye bitswang ka kgomo ya kwae, yona ke nku kapa pudi, ho ya ka hore lona le sebedisa eng. Kopa le mameleng batswadi, lona le sebedisa eng, ke mane ho tlo jeswang ngwetsi ena teng. Ngwetsi tlo tla e jeswa kwae, e jeswa kwae. Basotho ba e tseba, e tshelwa ka nyoko, ho etswa dintho tseno he kaofela he ha di qeta ho etswa. Re bane le kgomo ye bitswang ka meja. Kgomo ya meja e hlajwa habo mohlankana hore mabofa a kgutle a phuthetse nama. Ha be le go le Mosotho wa nkutlwa hore ke re eng, e hlajwa habo mohlankana hore habo mabofa a kgutla phuthetse naha. Ke mane he ho tlo fetolang, ho tlo tjhentjhwang mahlakore lena le ka kwana,
lena le ka monana ke kgomo ya meja eno bana beso. Be re bana le kgomo ye thethesang bohadi, tho re ke yona kgomo ye emetseng dintho tse ngata. Ba re ke kgomo ya lekaba. Kgomo ya lekaba e hlajwa, ke batla o mamele, e hlajwa ke ba habo mohlankana, mara ho bua e bua ke mahlakore a ka bobedi ha ba iseya ba e bua mono kgomo eno ya lekaba bana beso. So ho na le kgomo ye bitswang ka matshediso hodima dikgomo tseno hape tse teng. Kgomo ya matshediso ke kgomo e le horeng kgaitsedi ha sa hlokahalletswe ke sware, re ke sware a sa tsamaile, kgaitsedi o romelwa ha habo a lo tlosa sefifi sa monna wa hae ha habo, ho tsebiswa batho ba robetseng hore man ke enwa Mapinki mona ona nyetswe ha mofukeng sa ile, jwale re lo mo tlosa sefifi sa mofukeng ha habo ke le kgomo ya lehare kapo o ka re ke matshediso ka mokgwa o ka e behang ka teng. Jwale bana beso, taba ena ya dikgomo e telele ha e felle mona. Batho ba di etsa ho ya ka mokgwa ke thotseng di-research tse ke rutwa ke batho ba baholo, ba di etsa ka tsela tse fapaneng. Hona o se tsiba mane ho ka bana le kgomo e kenyang hore ke ona ngwana rona Mateboho le a monka monana o ya Bafokeng kwana, mara o tsamaya ana le neo ya mona hae ha Motaung. Jwale Bafokeng le monke le mo amohela, le tseba hore ka nku ena ga popudi ena, ngwana ena o na le batho ba baholo ba tlamehang hore ba mo sebedise ntho tse kang tseno. Kore la ha o ka etsahala hore ha se a le ka hare ho lenyalo, hape a kene ka hare ho lenyalo, ho etsahala hore ya lo thwasa ditaba tsa moya jwalo, ha o kena ha Bofokeng, a ke re yena o thwasitse neo ya bona ya Bakwena, ha kena ha Mofokeng ho bane le phoofolo e bewang ha Mofokeng, hore Bafokeng ho na le moradi wa Bakwena ya thwasitseng neo ya Bakwena, a kenang Bafokeng mona ka taba ya neo ya bongaka o tswa ho thwasa. Jwale ka pudi ena re a e beha neo ena ya Bakwena lelapeng la Mofokeng, kapo ka nku ena kapo ka kgomo ena, ga e beha neo ena, cause a ke se tloe ha bona a tlo sebedisa ntho tseno ha ka mohlolomong ha eso ho no sena dingaka bana beso. Jwale ke ditaba tsa ho thethetsa bohadi. Bo malome ke tshepa hore le mametse, bo ntate ke tshepa hore le mametse, ha hona hore nna ngwana wa ka o motle ono ke batla dikgomo tse kana bo tla bothusi ka letho, ba re duba ntse ba le batle jwalo, ba hloke le mabaka ba ntse ba le batle jwalo. Ngwanona wa ka o itshwere hantle, ha o tsebe ngwana itshwereng hantle, ha o tsamaye le yena mo a tsamayang ka teng. So sebetsang dikgomo tsa Sesotho tsa bohadi kapo tsa lenyalo ka Sesotho hantle, le tlohelle ho rekisa bana kapo re file ka re auctioneng. Re a rata ho nyala mara re sa kgona le ho nyala hobane jwale a khona a ile re tla tlapa bana beso. So bo malome mamelang le ithute, kore la ha motho a tlo o charge tjhelete kana a o botsa bo 100,000, o mo botse hore kgomo tsa hae di kae, mabitso a tsona a re eng, a di fe mabitso. A ke se 100,000 fela e ka holo reka motho a rekiswe bana beso, ebile le motho a lahluwe. Jwale ha re sebetseng dintho ka Sesotho, malapa a bana ba rona a tsebe ho atleha, a hlonolofale, le manyalo a bona a tsebe ho hlonolofala, a hlonolofatswa ke dikgomo tsena le tse ding tseo le di etsang ho ya ka diboko tsa lona. Jwale ke a leboha bana beso, ke a leboha. Lenyalo lona ke thapedi e rapedisang batho ba babedi ho kena ka hare ho lelapa, mahlakore kapo badimo ka bobedi. Lenyalo bolona moruti a le teng kapo le siko, ha le entse ka setso ka tsela e nepahetseng, le tlo hlonolofala lenyalo leno le tsamaye hantle bana beso. 068 213 43 74 nene building Sebenzile Street, Plaza September, Plus Station sa terene sa Residencia ke teng mono, pla di office sa masepala ke teng mono bana beso. Founa ha ona le ntho o e hlokang, foune o ska tshaba ho founa bana beso. Ke a leboha, amen.